Para. Madre mía, esto lo dejamos para el final, porque me han llegado unos bichos que os vais a cagar. Vaya locura, nos ha llegado un ser mitológico. ¡Buf! Pero nos han llegado un montón más de especies. Unas, yo qué sé, 18 especies. Por eso, no olvidéis de suscribiros al canal que no esté suscrito y vais a flipar con lo que nos ha llegado, ¿vale? Vamos que comenzamos. Vale, mira, hay modas, como en todo hay modas horribles y horrorosas, como puede ser el reggaetón, o el pelo brócoli ese que se hacen los chavales, que los odio, os cortaría el pelo a todos, no lo sabéis bien. Pero también hay modas ahora con los invertebrados que me alucinan, fijaros lo que me ha llegado. Balostreptus falcatus, mirad qué bestia de bicho, mirad qué bestia, qué animalaco, qué guapada de bicho. Y es que es verdad, se están poniendo de moda y no me extraña porque son bichos con poco requerimiento, no requieren de casi nada, solo un poquito de temperatura, humedad y darle de comer fruta o hojarasca, pero mirad el tamaño que tiene esta criatura, ¿vale? Esto es un poquito... Mirad las patitas cómo se mueven, tío. Mirad qué pasada, tío. Y el tamaño es que es alucinante. Entonces entiendo que a la gente le pueda molar estos bichos, o sea... Me encantan, mirad qué bicharraco, ¿vale? Balostreptus falcatus. Pero sí que es verdad que hay un poquito de rollo porque este, por ejemplo, no sé si deciros que es lo mismo... ¡Hola, tío! ¡Epa! ¡Qué vuelcas! Porque también está el Alienostreptus bicoloripes. Espérate que meto este aquí, ¿vale? Mirad, espérate que le quito toda lo que tiene encima, pero mirar con las patitas rosas, pero es que los hay con las patitas amarillas y todo, o sea, muy bonitos. Y es que además me gustaría que vieseis una cosa, fijaos, este de aquí tiene como, a ver si se puede enfocar, tiene como un eslabón, esto aquí hinchadito y aquí un eslabón que le faltan las patas de ahí, en cambio este no, ¿vale? Este no lo tiene, aunque se puede ver un poquito, no veas cómo se está poniendo esto, como hinchado, ¿vale? Como que tiene el cuello hinchado. No sé si se ve. Y aquí se ve que le faltan como dos patitas. Es que le toca la antenita y no le mola. Le faltan como dos patitas en la parte cercana a la cabeza. Ahora se tiene que ver bien. Ahora se tiene que ver bien. ¿Vale? En cambio este no. Este no lo tiene. Este tiene todas las patas completas. Y además este desde abajo se le puede ver. Pues bien, mi bonita, esto es un macho y esto sería una hembra. El macho tiene como un segmento, un eslabón sin patitas, que ahí es donde tiene pues sus cositas de macho. Y además se le ve un poquito, mirad, ¿se le ve? Fíjate. Esto sería un macho y esto sería una hembra, ¿vale? Es una parejita, y además esta, lo pongo aquí para que se le vea, porque es que tiene las patas rosas. Es que es increíble, hay bichos guapísimos, mira qué cabeza que tiene. En cambio este lo que tiene hinchado es la parte de detrás, lo cual esto es una pareja, una preciosísima pareja de Balostreptus falcatus. Este de aquí tiene el bicoloripes, que ahora os lo enseño, tiene como las patitas de dos colores. O si no, pasamos directamente al siguiente bicho. Son muy guapos, pero vamos a pasar al siguiente bicho, va. ¡Hola, qué guapos son, tío! Mira qué rojo y eso con las patitas que rosas. Mirad qué parejaca. Qué pareja. Mirad qué pareja, qué bonitas. ¡Buf! Venga, va, que pasamos con otro bicho. Bueno, después de estas dos especies increíbles, que solo os he enseñado una así, la otra os la imagináis, ¿vale? Que si no, que queda mucho bicho por ver. Vamos a ver uno que es muy típico y que he hablado muy poco sobre él, que es del Chamaeleucalitratus. Mira, aquí tengo pequeñitos, tengo más grandes, ¿eh? Mira cómo come, mira ese ahí comiendo. Ahí comiendo, míralo ahí cómo come ahí su gusanito de seda. Que por cierto, para el que quiera, tenemos gusanos de seda ahora, ¿vale?
Muchas veces me preguntáis por el gusano de seda, pero es que es complicado porque no hay gente... Antes sí que teníamos un proveedor que nos traía gusano de seda, pero es que es un follón, porque claro, cuando nacen, si no lo haces bien, si no los tienes en nevera y tal, nacen, todavía no ha salido la morera, es un follón, ¿vale? Pero tenemos gusano de seda. Y ahora vamos a ver los Calyptratus. Estos son chiquititos, tengo más grandes, pero estos así chiquititos son una monada. ¿Cómo se diferencia un macho de una hembra? Pues es muy fácil, el Calyptratus se sabe desde que nace, porque tienen en la parte trasera el macho un espolón. Este no lo tiene, si no tiene el espolón es que es una hembra, pero aquí, vamos a ver este, porque sé que tengo varios machos, tendría que tenerlo, ¿vale? A ver, mirad, aquí, ¿veis ahí? Que tiene como un dedito en la parte de atrás, que este no tiene. Ahí tendría que verse como un dedito en la parte trasera. Y si no se ve, pues como os digo, os lo imagináis, que no hay problema. Si hoy en día, a ver, ahí detrás de la patita trasera tiene que tener un espolón, y ahí se diferencia el macho de la hembra. Esto es un macho y esto es una hembra. Y me preguntan, ¿cómo se tiene un Calyptratus? Porque es que solo tengo vídeos de Pardalis, que por cierto también he traído, pero luego... Es muy fácil, lo bueno que tiene el Calyptratus es que soporta temperaturas bajísimas. Si tú vives en una casa que hace mucho calor, te va mejor un Pardalis, que luego lo veremos. Pero si vives en una casa donde hace frío en invierno, lo tuyo es un Calyptratus, porque el Calyptratus aguanta bajadas muy heavies, ¿vale? O sea, se te pone a 10 grados el piso, no te preocupes, métete un Calyptratus, que por el día, tú cuando le metas el foco, le subes eso a 37, 38 grados en el punto de calor, va a estar de vicio, da igual lo que le baje por la noche, porque en verano estará calor igual que todo, pero en invierno te va a tirar bien. El Calyptratus cuando mejor tira es en, bueno, pues en primavera y en otoño. En verano los ves como que están así como más atontados, porque no les mola tanto la temperatura caliente. Así que, chamaleo Calyptratus, ¿vale? Bueno, ya os he dicho cómo sexarlos y todo, así que vamos con el siguiente bicho. Y sí, si queréis que os haga un vídeo sobre Calyptratus, decídmelo, que os haré un vídeo sobre Calyptratus. Vamos con el siguiente bicho. Y es que no puede faltar, cada vez que los vemos, los traemos. Y es que, sabéis que Terribilis se nos caracteriza mucho por ser raneros, pero somos de todo, ya lo sabéis, traemos todo tipo de bichos. Y si pueden ser anfibios raros, mejor. Que, como os he dicho, vais a alucinar, no habéis visto esto en la vida. Pero ahora os vamos a enseñar esta maravilla de Ambystoma mavortium. Mira la mosca. Ambystoma mavortium, esto es una salamandra que la verdad es que es muy fácil de tener y es que es una buenísima opción. Mira, mira cómo mira esto, seguro que se lo quiere comer, mira. Se hace así, lo mira. Espérate, ya verás tú, porque estos animales son tremendos. O sea, yo a lo mejor le pongo esto y se lo come, ¿eh? Mira, si es que no tiene problema. No tiene problema este bicho, ¿eh? Míralo, tío, o sea, calidad Terribilis, tío. Es que no me digas tú. Y es que es verdad, este animal es un todoterreno, lo puedes tener... hay gente que lo tiene hasta en acuático. Yo nunca lo he tenido en acuático y yo no lo tendría. Pero es que lo bueno que aguanta el frío muchísimo, lo puedes tener en la calle. Estos animales se ven de donde son, en Estados Unidos los pueden ver hasta en el hielo. O sea, en todo nevado y ellos paseando por encima, que no es lo normal, pero bueno, lo que te quiero decir es que es un perfecto animal para tener en un terrario o en una zona. Si tienes un terrenito bien y le haces así un cerradito con un cacharro con agua, lo vas a abordar. Ambystoma mavortium, una auténtica maravilla de bicho. Ya has visto, no tiene ningún problema en comer, ¿eh? Es que está gordo, ¿eh? Y además tiene una pinta de hembra que esto crece mucho más, ¿eh? Ojito que esto crece más, ¿vale? Pero vamos con otro bicho, va. Qué canalla el tío, no se está de nada. Pero sin duda, es que este siempre lo traemos. Lo que pasa es que lo enseño pocas veces porque es que nunca me dura nada. O sea, es llegar, venir alguien, ofrecérselo y se van. Y mucha gente me preguntaréis, ¿cómo puedo hacer? Porque me lo escribís. Escuchar el vídeo. A mí no me preguntéis. Enviar un mensaje, un email a info@terribilis.net y preguntas por los precios, que te pase la lista de precios, ¿vale? Estas moscas que hay, es que nos llegan unas moscas así, que tienen las alitas rizadas, pero es que algunas no las tienen tan rizadas y no veas el por saco que da. Si está Josep no hay problema, porque le van a él, pero ahora me vienen a mí, ¿vale? Entonces el siguiente bicho, ¡buah!,
tipo Peltis laurentianus. Mirad qué pasada. O lo que sería igual, el vinagrillo. Pues eso, el tipo Peltis laurentianus es como... es asiático, está el Mastigoproctus, que algunos ya lo conocéis, pero es que este es asiático y es una auténtica pasada de bicho, ¿vale? Lo voy a poner aquí los dos para que lo veáis, ¿vale? Voy a tirar un poquito para aquí, ¿vale? Y es lo que se le llama un vinagrillo, ¿vale? Espérate, ya verás, aquí te pongo el otro, ¿vale? Mira cómo tira, no os enfadéis, ¿vale? Esto es una parejita, ¿vale? ¿Vale? Se sabe, bueno, entre otras cosas, por el tamaño de las pinzas, ¿vale? Si veis esta de aquí, tiene las pinzas mucho más grandes que esta. Pero fijáis una cosa, como la antenita esta de aquí, lo que hace es que su defensa es un poquito cutre, su defensa, y es que te tira ácido acético, vinagre, por eso se le llama vinagrillo. O sea, si yo lo enfado, mira, ¿ves? Si yo lo enfado, este bichito también me puede pegar viajes con esto, pero es que no suelen atacar con eso. Lo que hacen es pegarte con el látigo y tirarte vinagre. Mira, se van a atacar, ¿ves? ¿Has visto cómo está tirando el vinagrillo? Espérate, los voy a poner cada uno en su sitio. Bueno, voy a dejar uno porque se ven y se enfadan. Ven aquí, vinagrete. No seas vinagre. Porque es que también una de las cosas que tienen, que son bichos súper simpáticos. A ver, espérate. A ver, tira para allá, va. Mira, pues te vas a ir tú. Venga, a tomar por... ¿Vale? Una de las cosas que tiene este bicho, ¿vale? Aparte de la antenita esta, es que esto de aquí, estas patitas, son curiosas porque son órganos sensitivos. Él va mirando todo con esto, lo que va a comer, todo lo mira con esas dos patitas que tienen, ¿vale? Digamos que serían sus órganos sensoriales, ¿vale? Y esto, pues... lo que sería en el escorpión, el pincho, pues este tiene el latiguillo. Lo que pasa que, claro, la naturaleza con él se ceba un poco, porque es que ni tiene pinzas, ni tiene aguijón, tiene estos pinchos, que los engancha así y se los come. Pero la verdad que es un animal súper extraño. Estos dicen que solo hacen una muda al año, o sea, solo mudan una vez, y que pueden durar un montón. Lo que tienes que ser bastante rata con la comida, no puedes estar dándole de comer todo lo que quiera porque si no le aceleras mucho el crecimiento y se acaba muriendo. Es un animal que tiene que comer relativamente poco, ¿vale? Entonces, lo que os digo, es un bichito que nos han... que siempre lo hemos vendido muchísimo y que por suerte tenemos esta parejita, ¿vale? Tipo Peltis laurentianus o vinagrillo asiático. Venga, a tu casa. Vamos con el siguiente bicho, que nos hemos liado con esto demasiado. Es que esto traemos muchas veces, pero igualmente las tengo que enseñar. Y es que mucha gente quiere empezar con tarántulas y sobre todo cuando empieza, lo que quiere es una tarántula que no sea mala, que no sea agresiva, ¿no? Pues aquí tenemos las brachypelmas. En este caso tenemos la Hamorii y la Boehmei. La Hamorii es la que más se ve, es la que antes se le llamaba Brachypelma smithii, ¿vale? Pero mirad qué bonita, mirad qué abdomen que tiene, está gorda, pero gorda. La Hamorii lo que tiene son segmentos, los segmentitos así como, le llaman la tarántula de las rodillas rojas, ¿vale? Es muy bonita, para mí es de las más bonitas, pero es que también tenemos la Boehmei y la Emilia, que también la hemos traído. Espérate, que ahora os la cojo, mira, que os enseño la Boehmei, ¿veis? Que tiene toda la pata, toda la patita, menos la punta, la tiene naranja. Esta es la Boehmei y la Emilia, que es que creo que me queda, Y la Emilia, espera un momento que la traigo, espera un momento. Creo que la tengo que tener por aquí. Y la Emilia, aquí está. Y la Emilia, que lo que tiene es solo, mira, ¿ves? Solo tiene un trocito naranja, ¿vale? O sea, Boehmei tiene la pata como entera, naranja. La Emilia tiene solo el trocito este, ¿vale? Lo que sería... bueno, es que cómo te lo voy a decir. Bueno, ya lo veis aquí, ¿no? Este tiene, espérate que se pueden enganchar, ¿vale? Este tiene como 2 segmentos, casi 3 naranjas enteros. Este solo tiene 1.
Y la Hamory solo tiene la rodillita y el que va aquí, ¿vale? El que va el anterior, ¿vale? Aparte, el prosoma es diferente. El prosoma de la Bohemei es entero blanco, ¿vale? Es más blanquito entero, ¿vale? En la Emilia lo tiene como una parte así, tiene la partecita de los ojos negra y lo otro lo tiene blanco y esta lo tiene pues más negro todo, ¿vale? Son 3 braquipelmas que todo tarantulero ha tenido y si no ha tenido la tiene que tener. Además duran un montón de años, te puede durar 20 años una braquipelma hembra y son tranquilas, tiran pelo, pero bueno, el pelo en invierno no es problema porque no está sudado y no se te engancha tanto, ¿vale? Vamos con otros bichos, va. Entre otras cosas han venido alguna que otra ranita, ¿vale? Y es que estas ranitas son típicas, todo el mundo quiere estas ranitas porque son muy fáciles, son muy sencillas y ocupan muy poco, sobre todo hablando de Pac-Man, ¿vale? Los Ceratophrys, ¿veis? El Ceratophrys crangueli, en este caso un albino, ¿vale? Mira, espérate que lo abro, en este caso un albino, ¿vale? Muy bonito, se podría decir que es casi Pikachu, el Pikachu lo que tiene son solo los puntitos, 4 puntitos, ¿vale? Pero bueno, es selección, eso no tiene mucho esto. Y luego tienes el normal, el verde normal, ¿vale? Son bichitos súper sencillos de tener, que si le das insectos, pues le puedes dar cada 2, 3, 4 días, le das ahí un grillo un grillo que haga en cantidad de alimento, que sea como la mitad de él, en insecto, si le das pinky ya tienes que espaciarle más las comidas. Y además, mirar, porque además, fijaos en estos de aquí, mirad estos qué cacharros, que son hembracas ya subadultas. Mirad qué pepinazo de bicho, mirad mi mano y mirad el bicho, ¿vale? Ceratophrys crangueli. Estos ya son bichos que comen ratón. Nosotros siempre damos ratón congelado. ¿Que le puede dar insectos? Claro que le puede dar insectos. Ahora te vas a hinchar a darle insecto a esto, ¿vale? Y además son animales que son de emboscada, que ellos están escondidos y a la que pasa el bicho, ¡pam!, saltan y se lo comen. Pero luego tienes a las que les gusta el rock and roll. Pachycephalus aspersus, la rana toro africana, la auténtica rana toro, no la de mentira. Porque hay algunas, la catesbayana esa, y todos esos le llaman rana toro, pero esta es la auténtica. Esta es la africana, la que se hace una bestia así, la que come que flipas. Esta es alucinante, es una buenísima opción. Lo que pasa que no es igual que una rana Pac-Man. Estas ya comen más, estas le tienes que ir dando más grillo al principio y son más movidas, necesitan más espacio, o sea que no es lo mismo un Aspersus que un crangueli, o sea no es lo mismo una rana toro que una rana Pac-Man, ¿vale? Pasemos a otro bicho que se nos hace de noche, ¿eh? Madre mía, tío, aquí me tenéis que perdonar porque es que yo cuando he visto esto, pero es que os digo una cosa, lo que os voy a enseñar hoy vais a alucinar. Yo creo que más o menos en todas saco cosas guapas, pero en este os lo he dicho, un ser mitológico real. Pero vamos con este bichito, Anaxyrus quercicus. Mira, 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 porque a los que os molan las ranitas, mirad esto, espérate, vamos a sacar dos diferentes, mira qué bonito, mira qué animalito, estos son bufos y ojo que son bufos adultos. Vamos a dejar este negrito primero, son bufos adultos esto, ¿eh? Este animalito de aquí, más pequeño que una dendrobates, es adulto, sí, para el que tenga un terrario desértico, aunque esto es americano, pero para el que tenga un terrario desértico, mirad qué cucada de bicho. Y además es que lo puedes tener con otros animales que coman, pues eso, grillo pequeñito, ¿vale? No le pega Stenodactylus, es verdad, no le pega un Stenodactylus porque el Stenodactylus es africano. Pero tú imagínate tener un terrario con Stenodactylus y esto, ojito con eso, poca broma. Pero bueno, que hay un montón de gequitos pequeños que pueden estar con uno de estos bufitos, ¿vale? ¿Por qué? Porque el principal problema de tener animales, de tener, espérate, lo voy a poner aquí, el principal problema de los terrarios comunitarios
no es de que el animal sea de un sitio diferente o cosas así, no, es el alimento. Que tú, por ejemplo, aunque no se molesten, aunque uno sea nocturno, otro sea diurno, otro no sé qué, si tienes uno pequeñito así y tienes otro que come grillo grande, el grillo es que se puede comer a este bicho, o directamente va a pasar, este animal se va a estresar con el grillo. Pero mirad qué pasada, mirad. O por ejemplo con Sceloporus, unos Sceloporus malachiticus, es perfecto. Es un binomio perfecto, Sceloporus malachiticus con esto. Increíble. ¿Vale? Ana, ¿sabéis cuál es el Sceloporus? Lo enseñé en uno de los vídeos anteriores, iros para atrás para verlo. Pero vamos, es un bichito que come pequeño, come bastante pequeño. No lo pondremos con Anolis, porque el Anolis necesita más humedad, necesita más humedad. Así que, Anaxyrus quercicus. Increíble, Nanu. Vale, el siguiente bichito me encanta. El siguiente bichito me encanta porque es perfecto para paludarios, para cuaterrarios y en general para terrarios semiacuáticos. Esto es un estinco semiacuático, Tropidophorus microlepis. Siempre hemos tenido el Copostincoppus, que hace nada lo teníamos. Hemos tenido el Tropidophorus el Sinicus, pero el Tropidophorus microlepis no lo hemos tenido. Mirad, aquí está. Mirad qué bonito. Y os voy a decir las diferencias de este bichito mirad para que veáis mi mano, ¿vale? Vale, aquí más o menos, para que lo veáis. Es más grande que el Tropidophorus sinicus. Este es un poquito más grande. Pero la diferencia con un Copostincoppus, que lo veríais en 2 vídeos atrás o así, es que este es ovovivíparo, o sea, quiere decir que tú un día vas y te encuentras los bichitos ahí nadando por ahí, ¿vale? Yo esto los tengo en el terrario, me cuesta mucho enseñarlo porque yo a la que lo pongo en el terrario, ¡pum!, se meten en el agua o debajo de las hojas. Un terrario perfecto para ellos es un terrariete con mucha hojarasca, con un buen recipiente de agua con piedras para que puedan salir bien y poco más, es que es un animal guapísimo. Me parece un bicho precioso. Mirad, a ver si le enfocas la cara, porque la verdad que tiene una cara muy bonita. Tiene así como una cara de tilicua, pero en pequeño. ¿Vale? Tiene así como el morrito. A ver, está aquí, si se deja ver. Espérate, la traigo para aquí. Espérate, mira. Mira qué carita. Espérate, mira. Mira qué bichito más bonito, tío. Uf. Mirad qué carita más guapa. La verdad que es un bicho muy bonito. Muy bonito. Además, las hembras están gordas, ¿eh? Por eso os digo, ¿vale? Tropidophorus microlepis. No es lo mismo que el Copostincoppus. El Copostincoppus es africano, este es asiático. Y luego luego ya en América ya tienes pues otros tipos, que si Lepidophyma, que si hay un montón de estincos de estos así, acuáticos o semiacuáticos, ¿vale? Cuando digo acuáticos no quiere decir que lo tengáis en una pecera, no me seáis mamones, ¿vale? O sea, tenerlos con bastante agua, bastante humedad, y con esto sí que puedes tener un terrario súper plantado y súper guapo, ¿vale? Vamos con otro bicho, va. Esta rana a mí me tiene loco, mirar. Gracisalus gracilipes. Y es que es una rana de cristal, pero asiática. Aquí la tenemos, mirar. Mirad qué bonita que es. Ojalá se pueda ver lo bonita, lo preciosa que es esta rana. Tiene como unos pinchitos ahí en los ojos. Mirad qué bonita, mira el machito que ha estado cantando, tiene ahí la gargantita. Espera, quédate ahí. Mira, así la vamos a ver mejor. Mirad qué rana más bonita. Y es que todo lo que son ranas de estas de cristal me flipan. Hay que saber que las ranas de cristal normalmente son las glass frog. Mira, las glass frog son las americanas. Pero igualmente todas estas que se le ven las tripitas por dentro, también se les llama glass frog. ¿Veis? Gracisalus gracilipes. Mirad qué bonita, mira qué guapa. Esta es una rana que me tiene, ya os digo, que voy a trabajar con ella seguro, porque es pequeñita,
tiene mucho color, es una ranita súper interesante y la verdad que me tiene loco. Por eso la tengo aquí dentro, pero igualmente si la queréis, ya sabéis, info@terribilis.net, pero estas de momento ya me las he metido yo a la trastienda, porque probablemente se queden unas cuantas con papi, ¿vale? Gracixalus gracilipes. Vamos con otro bicho, no quiero enseñarla mucho, a ver si os vais a enamorar de ellas y os las vais a llevar todas. Mira. ¡Ah! Se ha metido para adentro. Porque es que hemos hablado de estincos subacuáticos. Digo subacuáticos, que no acuáticos, pero vamos a ver a estincos desérticos, como el maravilloso Calcides sepsoides. A ver, que estos ya hemos traído, siempre que los vemos los traemos, porque te permite ahí una cantidad de terrarios. Mira, aquí hay uno. Mira, aquí lo tengo. Buah, es que he cogido encima esta de aquí, esta hembra de aquí, ¿vale? Hace un montón de tiempo que la tenemos, se nos quedaba desparejada, parece que quiera morder, en realidad no está mordiendo, ¿eh? Lo que pasa que su carita lo que hacen es enterrarse con ella, ahora os enseño cómo se entierran, ¿vale? ¿Ves? Y tiene patitas, mirad qué patitas más ínfimas, más minúsculas, ¿vale? Ya os digo que esta hembra nos ha criado varias veces, siempre que vienen, pues la metemos con ella, pasando la cuarentena y tal, pero es que siempre se queda ella, siempre se van los otros, y no porque sean... Espérate, a ver si os enseño. Y no porque sea esta fea, sino porque, mira, porque siempre que intento cogerla no la cojo. Pero esta hace ya un montón que la tenemos. Mirad. Epa. Hostia, qué difícil es cogerlos, tío. Es que es complicadísimo, cogerlo. Vale, aquí lo tengo. Mira, aquí tengo otro. ¿Veis? Mirad. ¿Veis? Son. Y lo que os digo, que dicen, no se ven, sí se ven. Lo que pasa que, claro... a la que metes la mano se piran, pero echando chispas, ¿eh? Mira, ya verás, mira, graba aquí, los pongo y ahora verás tú lo que tardan en irse, ¿eh? Mira, hala, hasta luego, Lucas, mira, aquí había otro, vamos, aquí varios, ¿eh? Pues eso, Calcides sepsoides, un bichito súper guapo, esa, no sé qué le pasó en la colita, pero bueno, ya hace años que la tiene así, nada. Oh. Otro bichito más. Vamos con otro, va. Acanthosaura capra. Pepinazo, mira. Mira qué animalete más chulo. La Acanthosaura capra. Ven aquí, bonita. Mirad qué bicho. Mirad qué cosa más bonita, qué pinchitos tiene, qué cresta, qué cosa más bonita, por Dios, qué papada. Estos, mirad, este es el machito, la hembra está ahí dentro, pero estos bichitos son increíbles, me encantan estos agámidos, porque tienen un montón de posibilidades. En un terrario así, con troncos verticales y caídos y bastante bien plantados, con humedad, bueno, y además son animalitos muy económicos para lo que es, ¿no? Entonces yo creo que es un animal que es que cada vez se está popularizando más este tipo de agámidos. Los calotes, las acanthosaura, es que hay un montón. ¡Buah! Pero es que mirad qué bicho más bonito, y ahora porque está estresado, que lo acabamos de poner, pero este bicho cuando se pone guapo se le ponen unos colores flipantes, ¿vale? Acanthosaura capra, así que se va para su terrario, aquí, ahí que se estaba poniendo bonito, ¿vale? Solo he traído una pareja de esto porque solo había una pareja. La quedo para mí. Mirad, de Eurodelos, os he enseñado uno, pero todavía queda, aparte de este, vais a flipar, que quedan algunos más, pero mirad, Tylototriton verrucosus, mirad qué animalito más guapo, acuático, además hacen enormes, parecen cocodrilos, son unos bichos increíbles, tienen también su fase terrestre, que ahora que son jovencitos estaban un poco en terrestre, y lo que estamos haciendo es que que se conviertan en acuático. De momento todos están en la parte de debajo, y es un urodelo, un tritón muy bonito. Se pone, ya os digo, con un tamaño brutal, mirad qué guapada de bicho, ¿vale? Estos son pequeñitos, ¿vale? O sea, son chiquititos,
A veces hemos tenido más grandes, pero bueno, esto es lo que nos ha llegado, ¿vale? La verdad que es un tritón que nos flipa. ¿Y qué tenemos? Vamos con otro bicho, va, que es que si no, no vamos a acabar. Es que no vamos a acabar. El otro camaleón que hemos traído, ya lo he chivado antes, pero es el pardalis, ¿vale? Aquí tenemos un pardalis, jovencito, cabreado, rojo. Gente que se piensa que cuando te lo pones en rojo, se pone en rojo y explotan. Hay gente muy estúpida que dice unas tonterías tremendas. No, los pardalis tienen colores, tienen patrones de color. Este es un ambilobe, un red bar, y tiene facilidad, ¿no? Es que es rojo, o sea, tiene rojo, azul, blanco, tiene varios colorcitos así, ¿vale? Entonces, nada, hemos traído este, come perfecto, tira la lengua perfecto, que hay algunos que tenéis que tener cuidado porque no tiran bien la lengua, ¿vale? Mirad qué bonito es el pardalis. Y como os digo, al pardalis lo que le gusta es el calor. El calor, yo he estado ahí, lo habéis visto, los que me seguís en el canal de hace tiempo, podéis ver cómo se los enseño ahí en Madagascar. Y nada, es un camaleón tremendo, es súper sencillo de tener. El que quiera tener un camaleón, lo único que tiene que tener en cuenta es de tenerlo en una jaula, ¿vale? Sí que es verdad que vale más pasta que el otro, pero merece la pena cada euro que vale este animal. Furcifer pardalis ambilobe red bar. Otro bichito que nos ha llegado, Cynopsensicauda popei, aquí lo tenemos. Jovencitos, criados obviamente en cautividad, que mal enfoca, ahora sí, ¿vale? ¡Qué guapos son, eh! Además el Cynopsensicauda popei se hace más grande que el orientalis, que el pirrogaster, ¿vale? O sea, todos los tritoneros sabéis qué tritón es este, igual que el otro, el que os he enseñado. Ahora, ¿sabréis cuál es el último bicho que os voy a enseñar? Pero bueno, este es otro bicho que tenemos ahora, el Cynopsensicauda popei, y que es muy, muy bonito. Le sale como unos tonos dorados, hay algunos más dorados, otros menos, eso depende, ¿vale? Va a gustos. Pero bueno, este es un bichito que ha llegado, los otros están por ahí detrás, y este es el que se ha dejado ver, ¿vale? Mirad, oh, y encima se mueve, qué bonito, papi. Mirad el tamaño para que lo veáis. Voy a ver con mi dedo, ¿vale? Obviamente el dedo está más para adelante. Vamos con este otro bicho, que es alucinante. Y vamos al camuflaje del camuflaje, a la Teloderma corticale, la rana musgo de Vietnam. Mira, está ahí puesta esta, ¿sabes? Que parece que la hayan atropellado, ¿vale? Aquí la tía, ¿vale? ¿La veis? Buah, ahora sí que está guapa. Pero mira la de la esquina que está ahí perfecta con el musgo ese. ¿Y por qué se le llama musgo? Bueno, es que no hace falta que os lo explique, ¿no? O sea, aunque os guste el reggaetón, eso lo podréis entender, ¿verdad? Lo bueno de esta rana, lo bueno de estas que me han llegado, que están más caras que la anterior, tenía unas así hace poco, es que estas probablemente salgan hembras. Y uno de los problemas que tenemos con Teloderma corticale es que todos son machos. ¿Por qué? Pues supongo que por las incubaciones. Pero estas están ya, se supone que aquí hay una hembra. Yo creo que esto tiene que ser la hembra. No lo sé, o a lo mejor es esa, yo qué sé. Porque es joven, esto tiene que crecer bastante más. Pero bueno, ¿por qué la hemos pillado? ¿Por qué hemos pagado tanta pasta por ellas? Porque se supone que hay hembra, ¿vale? Hay algunos que me dicen, oh, es que no se puede sexar esto tan pequeño. Ya, pero es que hay gente, yo por ejemplo, con Depende qué animales los sexo ya de muy pequeños, pero tampoco sé de todos los animales cómo sexarlos de pequeños. Estos, pues no domino tanto la Teloderma corticale, sé cómo crían, sé cómo todo eso, pero cómo sexarla, pues la verdad es que ahí me queda algo grande. O sea que si hay alguno que me dice, no se puede sexar, a ver, por diferencias morfológicas son completamente diferentes una de otra. Esta es mucho más ancha y esa tiene la cabeza mucho más fina. El color, porque las hembras normalmente son muy negras, esta tiene un color, un patrón muy diferente a esta, o sea que por diferencia, siendo el mismo tamaño, tienen diferencias morfológicas, ¿vale? Así que yo voy a confiar en el criador y voy a confiar de que esto, aquí hay una hembra, ¿vale? Teloderma corticale, una rana increíble, que le gusta terrarios muy húmedos, con agua en el fondo y nada, pues un bicho súper guapo, ¿vale? O sea que si alguno la quiere comprar y me dice, esto no puede ser pareja, nosotros lo hemos comprado como pareja, ¿vale? Hay otras cosas que las compramos como pareja, que han salido pareja. ¿Cómo lo saben? Bueno, pues yo con las dendros me pasa, con esto, con lo otro,
Que por cierto, mirad, ¡oh! ¡Oh! ¡Madre mía! Esto, más de uno, aquí seguramente me vea, si lo ve que lo diga. Yo le dije que eso era una hembra y un macho y eran pequeños. ¿Y ahora qué tiene? Pues una hembra y un macho. Bueno, eso es así, que lo den corticales. Flipantes, nen. Pero es que queda todavía lo más flipante. Al menos para mí. Increíble. No vayáis. Buah. Mirad qué espectáculo, ¿vale? Estas son las serpientitas que hemos traído. Y hemos traído una pareja que se os van a caer los ojos. Buah. Ringcofish Bulengeri. Antes se llamaba de otra manera. Y las tengo aquí, porque todavía no las he metido, pero aquí es donde mejor se lleva una serpiente. Siempre en bolsa de tela, ¿vale? Porque cuando está en una caja se pueden hacer daño en el morrito. Y estas, como se hagan daño en el morrito, malamen. Mirad, mirad qué pasada. Mirad qué pasada. A ver si no me pegan el bocado. Nada, no muerden. Mirad. Las antiguas Goniosoma bulengeri. Mirad qué pasada de animal. Mirad qué morrito. Esto es una pareja ya adulta. La hembra puede crecer un poquito más, la verdad, pero esto ya está para criar. Mirad qué calidad de animales. Me cago en 10. ¡Qué pasada! Mirad qué bonita. Goniosoma bulengeri, aunque ahora es Ringcofish. Mira, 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 mira. Esta serpiente, bueno, hay que tenerla en un terrariete con algo de humedad, porque son de humedad, son selváticas. Pero es que me parece tan bonita esta serpiente. Mira, mira, ya verás, es que tiene una cabeza la hembra también que flipas, que alucinas. Mira, a ver si se le graba la cabeza. Mira, mira, mira. Uf, madre mía, tío, mira qué cuernecito más perfecto. Mirad qué cuernecito más perfecto, qué serpiente más bonita. Esto para un terrariete así con... ¿Ves? Este bicho en un terrario así decoradito, bien. Porque hay algunas, pues que es que te destrozan un poco el terrario. Esta la verdad es que tiran muy bien. Con un terrario así plantadito, con unos potus, unos tronquitos, un tal, un cual. Mirad, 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 mirad. Para mí siguen siendo Goniosoma bulengeri, ¿vale? Aunque bueno, si no digo eso, luego me criticáis. Esta es una de las joyitas, de las muchas joyitas que me han llegado. Así que nada, la voy a meter en su terrariete, que seguimos con el unboxing. Qué bonitas son, Dios. Ahora sí. Ha llegado el momento de enseñaros la criatura mitológica que nos ha llegado, ¿vale? Y es que este animal solo han llegado 2 a España. Y los tenemos aquí, criados en cautividad. Una auténtica locura, pero los que os habéis esperado hasta el final, decirme, yo he aguantado hasta el final y qué flipada de bicho. ¿Te guste o no? Porque si no te gusta, no puedes decir que este animal no sea increíble. Y es la sirena mayor que le llaman, ese anfibio increíble, Siren lacertinus. Algunos sabrán de qué hablo, y el que no lo sepa, miradlo. Aquí tenemos estas crías de Siren lacertinus. Mirad qué auténtica locura, parece una anguila, ¿vale? Tiene, bueno, si os fijáis, no es que sean neoténicas, es que son así, ¿vale? Solo tienen 2 patitas de delante y las branquias, a ver si se mueven un poquito. Oye, han estado moviéndose todo el rato, ahora se van a quedar quietas. Pero este bicho de aquí se llega a hacer de hasta 90 centímetros. O sea, es una auténtica flipada. Espérate que lo voy a mover un poquito. Ahora están ahí quietos. Siren lacertinus, mirad. Ahora os quedáis quieta, ¿no? Mirad. Enfócala desde debajo, a ver, desde ahí. Se vean ahí bien. Y le llaman sirena por eso, porque tiene las 2 piernecitas, solo tiene las 2 manitas, y como serpentea, que parece como una anguila. Esa parece que tenga patas traseras, pero en realidad es un truño que está echando, ¿eh? O sea, no es que tenga patas de detrás. Y como os digo, este bicho se hace enorme. Lo he visto solo una vez en mi vida, los siren, ¿vale? Es un bicho, como os digo, el que sepa lo que es, sabe que
es un animal que vale mucho dinero, que es muy caro para lo que es, porque es una cría, pero es un animal exclusivo a muerte, o sea, a saco de exclusivo, ¿vale? Siren lacertinus. Esto come, bueno, pues come invertebrados, come gusanos, come cangrejos, come de todo, ¿vale? Pero mirad qué pasada de animal, qué patitas tiene. Me recuerda un poco el bípes ese que se ve ahora comiendo hormigas, pero solo que acuático. Y sí que es verdad, la otra parece que tenga patita de atrás y es el zurullillo que está echando. Pero el cómo se mueve y todo, le llaman sirena. Su nombre común es sirena mayor, ¿vale? Pues nada, el Siren lacertinus, con eso lo dejo. Este bicharraco estadounidense que nos tiene locos. Lo hemos visto, o sea, hemos podido conseguirlo y paterri, si quieres puede ser tuyo. ¿Dónde? Pues ya lo sabes, aquí. Y poco más. Nos vemos en el siguiente vídeo. Muchas gracias por haber aguantado todo el vídeo.